pozwólcie, że na początku w wernisażu zamiast słowa wstępnego przeczytam tutaj taki oto opis tej wystawy, którą stworzyli ci, którzy są pomysłodawcami Łemkowskiego Jeruzalem. 16. edycja Łemkowskiego Jeruzalem jest kolejną odsłoną po wystawach Efekt Warhola 2013, Notatnicy Świata 2014, Autoportret potrójny 2015, wieloetapowy do cyklu prezentacji podejmującego swojej idei kluczowy dla tego przedsięwzięcia temat poszukiwań własnych korzeni i tożsamości w odniesieniu do miejsca, w którym się żyje. Z przyjemnością po raz kolejny tu w bibliotece mogę ogłosić kolejną wystawę, tę szczególną, w szczególnym czasie też prezentowaną, a ponieważ muszę wypowiedzieć na formułę, tak ogłaszam wystawę za otwartą. Życzę Państwu dobrych wrażeń artystom, których dzisiaj tutaj niestety nie ma, ale też zaocznie. Dobrych przeżyć, dziękuję za te przeżycia, które nam umożliwiają. Zapraszam Państwa do wystawy. Tematyka mniejszości narodowych jest tą tematyką, która niezwykle ożywiła się w ostatnich latach. Mamy Akademickie Centrum Badań Euroregionalnych, które dostrzegło tę problematykę wcześniej, aniżeli spęczniała ona politycznie, społecznie. Mniejszości narodowe są traktowane pod względem prawnym z dużą wyrozumiałością, natomiast społecznie mogą doświadczać przedstawiciele mniejszości narodowych różnych faktów, różnych przeżyć. Naszym celem jest nie tylko badanie pod względem społecznym, kulturowym, językowym, politycznym, prawnym sytuacji mniejszości narodowych, ale również celem naszym jest wprowadzanie tej wiedzy do społecznego obrotu. Zależy nam, aby każdy w małej ojczyźnie czuł się u siebie, bez względu na to, czy pochodzi z tego samego miejsca, czy mówi tym samym językiem, czy innym aniżeli większość. Ten region ciągle się zmienia. Tak się złożyło, że po 1945 roku w większości region gorzowski został osiedlony na nowo, zasiedlony na nowo. Są miejscowości, w których ludność pochodzi z przeróżnych regionów Polski i spoza granicy. I są takie miejscowości, do których przesiedlono pełne grupy osób ekspatriowanych z tamtych terenów. Zupełnie inaczej funkcjonowała ludność tych miejscowości Gorzowa w czasach PRL-u. Zupełnie inaczej w ciągu powiedzmy 20 lat temu, a jeszcze inaczej teraz. To wszystko ewoluuje, zmienia się. Mam wrażenie, że coraz bardziej dynamicznie. Stąd również i ta potrzeba, by tę dynamikę obserwować i w jakiś sposób kierować tę dynamikę na odpowiednie tory. A czy mniejszości narodowe, między innymi łemkowska, która znajduje się w tym regionie, czy widać aktywność tych mniejszości? Mnie cieszy każda aktywność. Ja mieszkam na wsi, więc obserwuję tę aktywność od początku, od dzieciństwa. Cieszy mnie każda aktywność. Akurat tak się złożyło, że z jednej strony mam sąsiadów, mieszana rodzina z Białorusi, z Wielkopolski, z drugiej strony z Huculszczyzny, naprzeciwko z Łemkowyny, więc te doświadczenia mam bardzo szerokie i bardzo malownicze, ale zawsze z wielką taką ciekawością i z wielkim zachwytem patrzyłam na to wszystko, co się wokół dzieje i cieszyłam się, że my jesteśmy razem. Więc ta aktywność pod każdym względem, i religijna, i kulturowa, w zakresie sztuki, nauki, myślę, że dodaje wartości temu regionowi.
I tutaj za Panią widzimy część ekspozycji wystawy Łemkowskie Jeruzalem. To jest również taki element odnoszący się do konferencji, która będzie miała miejsce dzisiaj i jutro. Czego jeszcze możemy się spodziewać na tej konferencji? No na pewno dochodzą do głosu tutaj aspekty polityczne. Wiadomo, że możemy tamten czas w pamięci przesiedleńców, ekspatriantów, tak jak powiedziałam, zapisany bardzo boleśnie, oceniać nieco inaczej. Pozornie tylko jednak wydaje się, że czas leczy rany, bo okazuje się, że nie każda rana może się zaleczyć i nie każda blizna staje się bezbolesna, nawet jeśli to się już zaleczy, pozornie zaleczy. Na pewno będą aspekty polityczne poruszane, aspekty prawne, ale też aspekty społeczne, językowe, kulturowe. W takich badaniach interdyscyplinarnych zasadą jest to, regułą jest to, że badania, tematyka zatacza coraz szersze kręgi. Takim mianownikiem znajdującym się w nazwie tej konferencji jest pojednanie. Jak by Pani prognozowała te relacje międzykulturowe w Polsce w najbliższych latach? Ja jestem optymistą z natury i pewnie gdybym nie była, byłoby mi bardzo trudno w tej skomplikowanej rzeczywistości. Ja patrzę na to optymistycznie, z wielką nadzieją. Tak się składa, że jeżdżę co roku przynajmniej raz do Stanisławowa, czyli obecnego Iwano-Frankiwska, czyli na kresy dawnej Rzeczypospolitej. Pamiętam pierwsze spotkania, na których mówiliśmy o tym, że współpracujemy po to, by łamać stereotypy. I niestety tego się nie da zrobić w ciągu 1, 2, 3 spotkań czy kilku lat. To muszą przeżyć pokolenia, ale jeśli nie będzie naszej aktywnej pracy, to w przyszłości stereotypy niestety staną się jeszcze silniejsze, a jest to monstrum, które przeszkadza w życiu. Zatem mam nadzieję, że będziemy bardziej otwarci na siebie, będziemy chętnie dzielić się tym, co mamy w nas, a jest to dobre. Natomiast będziemy starali się minimalizować to, co jest złe, bo gdzieś tam każdy ma w sobie niestety zalążek zła, który podsycany uaktywnia się. To, że się spotykamy, że rozmawiamy, że prowadzimy konferencje, publikacje, że są wystawy, jak widać, cieszy się ta wystawa dużym zainteresowaniem osób w bardzo różnym wieku, od nastolatków, bardzo młodych studentów, po osoby bardzo dojrzałe, świadczy o tym, że obraliśmy dobry kierunek. Spotykamy się przy okazji 70. rocznicy rozpoczęcia akcji Wisła, akcji, która w jakiś sposób się wpisała w historię Rzeczpospolitej, i tą powojenną, i tą późniejszą, i jak się okazuje, wpisuje się też w dzisiejszą. Akcji, która trudną była historią dla Rzeczpospolitej, a szczególnie dla zwykłych obywateli, a było ich około 140 000, którzy zostali siłą, bardzo już po wojnie, wydawałoby się w łatwiejszych czasach, siłą przesiedlonych z terenów południowo-wschodnich, południowych ówczesnego województwa krakowskiego, przemyskiego, generalnego Podkarpacia, ziemi lubelskiej, na ziemię zachodnie, na ziemię północne. Ci ludzie musieli nagle z dnia na dzień zmienić koncepcję swojego funkcjonowania. To była bardzo trudna historia, to jest też trudna historia Polski i to jest w jakiś sposób też pokłosie II wojny światowej, a można powiedzieć też wielonarodowości państwa polskiego, które było zawsze państwem wielonarodowym do wybuchu II wojny światowej. Dzisiaj żeśmy się spotkali, żeby uczcić tą rocznicę, żeby przeprowadzić dużą debatę, w części też akademicką, i uczcić krzyżami złotym, srebrnym, brązowym ludzi, którzy kultywują, którzy pracują nad uczczeniem, upamiętnieniem wszelkich mniejszości narodowych, również mniejszości łemkowskiej, właśnie między innymi w tamtym czasie przesiedlonej. Wiadomo, że województwo lubuskie jest województwem złożonym z różnych części, i z Nowej Marchi, i z części Wielkopolski, i Dolnego Śląska, czyli terytorialnie jest to też wielokulturowe, ale wiemy o tym, że po 1945 roku przez kilka lat wysiedlono ówczesną tubylczą ludność, bardzo mało autochtonów zostało, ale trochę zostało, czego się dzisiaj aż tak dużo nie mówi, ale autochtonów też tego niemieckiego pochodzenia było, ale przede wszystkim ta wielka imigracja na ten teren ludności zewsząd, szczególnie oczywiście ze wschodu, ale też z Wielkopolski, też z południa, też z Galicji, tak? Także tego było dużo więcej.
nawet była pewna migracja z zachodu i to ta taka bieżąca, ale to taka szersza, ludzie, którzy wcześniej wyemigrowali. Także to był wielki, wielokulturowy tygiel i ja też takie własne doświadczenie mam jako mieszkaniec województwa lubuskiego, bo w mojej gminie okazuje się, w gminie Nowa Sól, to jest taka podnowosolska gmina, są dwie miejscowości, miejscowość Stany i miejscowość Lipiny, gdzie na przykład jest dużo ludności łemkowskiej, włącznie z tym, że jest cerkiew łemkowska, prawosławna, także jest taki akcent, z którym się codziennie spotykamy. Południe regionu, północ regionu w ogóle są takimi miejscami, między innymi Szprotawa, też nawiązując do dzisiejszych uroczystości, 70-lecia uroczystości, tej debaty, którą tutaj przetoczymy, też jest dużo ludności łemkowskiej. Także dzisiaj można powiedzieć, że w jakiś sposób zostaliśmy zunifikowani językiem, taką bieżącą działalnością, terytorium i tak dalej, ale wielokulturowość województwa lubuskiego odczuwalna na co dzień. Dobrą rzeczą jest, że zaczynamy się otwierać do pewnych przedsięwzięć, że po 90 roku trudne te pierwsze lata pewnie były, ale otwieramy się, to znaczy my, trudno powiedzieć wy, bo to wszyscy jesteśmy my, ale ludności te powiedzmy sobie rdzennie polskie bardzo mocno również wchłaniają tą powiedzmy sobie kulturę, a przede wszystkim poznają. I to nie tylko łemkowską, ale przecież są mniejszości cygańskie i znowu podam przykład dwóch miast województwa lubuskiego, Gorzowa na przykład i Nowej Soli, gdzie jest nie tylko mniejszość ta powiedzmy sobie wschodnia, ta mniejszość prawosławna, ale na przykład też mniejszość cygańska. Poznajemy się, dobrze, że są pewne programy i one są kontynuowane właśnie na wielokulturowość i na krzewienie tej kultury, bo też trzeba pamiętać, skąd jesteśmy, jaka jest nasza tożsamość i dzisiaj tworząc nową tożsamość województwa lubuskiego, o tych pewnych cechach musimy pamiętać. Dzień dobry, Szanowni Państwo, mam zaszczyt poinformować, że prezydent Rzeczpospolitej Polskiej nadał odznaczenia zasłużonym mieszkańcom województwa lubuskiego za działalność naukową, społeczną i artystyczną na rzecz mniejszości narodowych i etnicznych. Aktu dekoracji w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej dokona wicewojewoda lubuski pan Robert Paluch. Proszę Państwa wszystkich o powstanie. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 5 kwietnia 2017 roku Złotym Krzyżem Zasługi odznaczona zostaje pani Ewa Dorota Dębicka oraz pan ksiądz Artur Robert Graban. Zdjęcia. Szanowni Państwo, postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 28 stycznia 2016 roku Srebrnym Krzyżem Zasługi odznaczona zostaje pani Beata Anna Orłowska. Postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 5 kwietnia 2017 roku Brązowym Krzyżem Zasługi odznaczeni zostają pan Piotr Jacek Krzyżanowski oraz pan Mirosław Pecuk.
może widzicie srebrnym krzyżem zasługi, nie brązowym. Proszę poczekać, żeby sobie ładne zdjęcie. Będzie pamiątka. Jeszcze raz dziękuję. Dziękujemy. Jeszcze. Zorganizowanie takiej konferencji to jest pewnego rodzaju wyzwanie. Zawsze trudne tematy to są wyzwania. To są wyzwania, które pokazują, że jeszcze wiele przed nami do odkrycia, do udowodnienia i do pokazania. I dlatego mówimy też, i pan wojewoda zresztą też podkreślał, kwestie edukacyjne, które są związane zawsze z konferencją, bo bazując na dokumentach, bazując na doświadczeniach z jednej strony, pokazujemy też z drugiej strony kwestie tożsamości, kwestie przeżyć, kwestie emocji ludzi, którzy zostali doświadczeni w taki, a nie w inny sposób. My zawsze, organizując konferencje tego typu, przede wszystkim staramy się, żeby to był ten kontekst prawdy historycznej, ale też edukacji. Przekazywania pewnych treści, wiadomości kolejnym pokoleniom, które albo nic nie wiedzą, albo bardzo niewiele wiedzą na ten temat. I ta potrzeba istnieje i zapewne jeszcze długo istnieć będzie, żeby mówić o tym i to wszystko pokazywać. Czy rzeczywiście kierujemy się w stronę pojednania, czy może jednak jest tu pewna bariera? Cały czas kierujemy się w drogę pojednania, ale ona jest trochę wyboista, troszeczkę ciernista, w związku z tym stąd też te spotkania po to, żeby te ciernie ucinać, a te dziury gdzieś tam w tej drodze trochę załatać, żeby ona stała się prostsza i łatwiejsza do przebycia. Dwa ważne terminy, które określają przesłanie tej konferencji, wiążą się z tym, że bez pamięci nie ma tożsamości, nie ma korzeni. One są niezbędne każdej wspólnocie narodowej i etnicznej. Czy chodzi o wspólnotę narodową Ukraińców, Łemków, Polaków, Rosjan, w każdym przypadku. Dlatego stwierdziliśmy, że pamięć to również refleksja nad naszymi najnowszymi dziejami, co konkretnie w odniesieniu do akcji Wisła ma szczególne znaczenie. Chcemy upamiętnić wydarzenia, bo trzeba tutaj mówić o liczbie mnogiej, zważywszy na to, że to nie był jeden incydent, ale zorganizowana akcja, która trwała parę lat. Chcemy upamiętnić przedsięwzięcie natury totalitarnej, ponieważ zastosowanie odpowiedzialności zbiorowej, a tak się właśnie stało w odniesieniu do osób, które padły ofiarą akcji Wisła, jest cechą ustrojów totalitarnych i autorytarnych. I można powiedzieć, że smutna refleksja jest taka, że to, co zdarzyło się w 1947 roku, nie było końcem tej złej historii w Europie. Bo niestety Europa jeszcze i później przeżyła coś, co również było stosowaniem odpowiedzialności zbiorowej. Myślę tutaj o Jugosławii, o Bałkanach już w latach 90. To pamięć. Pamięć jest potrzebna, ona jest konstytutywnym naszym składnikiem, do niej się odwołujemy, to są nasze korzenie. Ale chcemy, zważywszy na życie w Unii Europejskiej, w Europie, ponieważ naszymi sąsiadami są reprezentanci także różnych narodowości, różnych wyznań, to wyobrażamy sobie jako organizatorzy konferencji, że naszą rolą jest doprowadzenie do na pewno krytycznej refleksji w odniesieniu do tej wspólnej historii, ale z drugiej strony chcemy pójść drogą pojednania. I to jest właśnie ten drugi element. Pamięć i pojednanie. Chcemy tutaj wzorować się na bardzo dobrym przykładzie, jakim były dwa dokumenty z lat 60. W połowie lat 60. Kościół ewangelicki Niemiec wydał tak zwane memorandum wschodnie, w którym to dokumencie stanął jasno na gruncie pojednania z Polakami, a w tym samym roku jesienią
pojawił się list biskupów polskich do biskupów niemieckich z tym hasłem, które tutaj bardzo mocno i bardzo dobrze wybrzmiało na tej konferencji. Zacytujmy to hasło: przebaczamy i prosimy o przebaczenie. To jest to motto, które oczywiście też charakteryzuje właśnie ten drugi rzeczownik, który się tutaj w tej nazwie pojawił, pojednanie. Ale też warto wspomnieć w tym kontekście o kontekście gorzowskim. Jesteśmy w mieście, które od 1995 roku, zawsze 30 stycznia każdego roku, obchodzi Gorzowski Dzień Pamięci i Pojednania. To jest bardzo ciekawa formuła, która zastąpiła dawniejszy tak zwany Dzień Wyzwolenia Gorzowa przez Armię Czerwoną. Od 1995 roku obchodzimy taki dzień, który upamiętnia dawnych mieszkańców Gorzowa, niemieckich mieszkańców, ale również pamięta o wszystkich tych, którzy odbudowywali polskość Gorzowa, jego administrację po 1945 roku. I nam przyświeca jako organizatorom tej konferencji takie oto założenie, że Dzień Pamięci i Pojednania musimy traktować szeroko. To nie może być tylko i wyłącznie Dzień Pojednania polsko-niemieckiego. My chcemy widzieć to w szerszym wymiarze, także również w odniesieniu do stosunków polsko-ukraińskich, polsko-łemkowskich. Chcemy to widzieć również w kontekście stosunków polsko-żydowskich. To są też przecież bardzo trudne momenty w naszych dziejach, które chcemy zreflektować. I to hasło właśnie, pamięć i pojednanie, zarazem też się wpisuje właśnie w tą filozofię Gorzowskiego Dnia Pamięci i Pojednania. Ponieważ funkcjonujemy w Gorzowie, ponieważ funkcjonujemy na ziemi gorzowskiej, a ziemia gorzowska to przecież wspólny dom właśnie wielu wspólnot narodowych, Ukraińców, Łemków, Tatarów, Romów, którzy tutaj także na tej konferencji są obecni i super. I właśnie o to nam chodziło i to się udało urzeczywistnić. Radzi będziemy, jeśli z tej konferencji pozostaną kontakty, które właśnie teraz, kiedy nagrywamy tą wypowiedź, nawiązują się obok w sali. O to chodzi właśnie. To jest celem każdej konferencji, by ludzie się spotykali, rozmawiali, wymieniali telefonami, wizytówkami, by powstawały wspólne projekty. Bo nie jest na pewno drogą do przyszłości separowanie się, odgradzanie się od siebie, obrażanie się, ponieważ historii już nie jesteśmy w stanie zmienić. Historia już jest za nami, na nią już wpływu nie mamy. Możemy ją opisać w miarę rzetelnie, starać się obiektywnie, choć to zawsze będzie trudne. Ale przed nami jest teraźniejszość i przyszłość. I tu jest nasza odpowiedzialność, też akademicka odpowiedzialność ludzi nauki za budowanie mostów mostów ku sobie, w tym wymiarze takim szerokim, ale my chcemy również tutaj w tym wymiarze takim lokalnym, regionalnym, właśnie Gorzowa, ziemi gorzowskiej, powiatów tutaj strzelecko-drezdeneckiego, sulęcińskiego, słubickiego, gorzowskiego, tych nam najbliższych, ale również chcielibyśmy, żeby z tej naszej konferencji wypłynął taki dobry impuls gdzieś dalej, ponieważ staraliśmy się upamiętnić właśnie tą okrągłą rocznicę akcji Wisła, pomimo tego, że niekoniecznie na wyższych szczeblach polskiej administracji ta rocznica znalazła właściwe zrozumienie. Tym bardziej czujemy się powołani do tego, aby o niej pamiętać, aby po prostu robić wszystko na rzecz pojednania, a ważnym kontekstem też, gdy mówimy o teraźniejszości, jest to, że wśród nas przebywa przecież bardzo duża społeczność Ukraińców, ale z Ukrainy, którzy są wśród nas, którzy są pracownikami bardzo wielu firm, zakładów, którzy są po prostu naszymi współsąsiadami. To też jest ważne zadanie. Tak ukształtować wzajemne relacje, ażeby zawsze szukać tego, co łączy, ale również dyskutować o tym, co nas dzieli. Byleby ta dyskusja, tak jak na tej naszej konferencji, mamy nadzieję, że to się udaje, była trochę taka, jak to powiedział profesor Tadeusz Kotarbiński, różnić się pięknie. No i staramy się, żeby właśnie tak było.